chicos, bienvenidos a un nuevo video de mi canal. Hoy voy a estar humanizando mi lavadora. Sí, como lo oyen, a mi lavadora. Pero bueno, para los colores, yo fui a ver mi lavadora y vi los colores que predominaban. Y eran el azul y el blanco. Así que la ropa se la puse azul y el cabello se lo puse negro y el gris no supe dónde, así que pues mejor le puse unos volantitos y ya. Y le puse también una canasta con ropa que tiene que lavar. Y le puse también un emoticón arriba porque está feliz. Y el fondo, ahí se me cortó el fondo, pero les prometo que quedó muy bien. Miren, este fue el resultado. Espero que les haya gustado. Y aquí les voy a enseñar la inspiración. Gracias por ver. Adiós. No olviden suscribirse y darle like.